Sono in acqua Marta Mondini in 1, Alice Volcato in 2, Jennifer Dede in 3, Marta Maculan in 4, Sofia Ferrari in 5, Marina Palombarini in 6, Simona Messinese in 7, Letizia Righi in 8. Per la prossima serie, la settima, invece nuoteranno Margherita Cattapan in 1, Greta Pinocchiaro in 2, Benedetta Benacchio in 3, Alice Groppo in 4, Caterina Foradori in 5, Lucrezia Bissoli in 6, Sofia Gelosa in 7, Giulia Cecchin in 8. Uno 0594